Mheshimiwa Kiraitu Murungi. King'ang'i mwenyewe. Okay, asanteni sana. His Excellency, the Governor of Meru, Mheshimiwa Reverend Mutuma M'Ethingia, the Honorable Justice Kimani, viongozi wote wa Meru, na antu betu ba Meru mugeni. Bwana asifiwe. Aketha numbona nketherie iguru. Bwana asifiwe. Pande ule mwingine, Bwana asifiwe. Andi, werwe King'ang'i giakuire. Akererie rujine. But King'ang'i kiri oku. Ati kiri oku. Asanteni sana. Leo nimekuja hapa kama raia mwema wa Meru. I've come here as a loyal citizen of Meru, and I've come to pledge my loyalty to the new governor of Meru. I've come to give my support and congratulations to the new governor of Meru. Huyu Reverend mnamjua sana, si ndio? Reverend is a servant of God and a true son of Meru. Si ndio? He is a humble man, mtu mwenye roho safi, and he means well for Meru County. There are a lot of frustrated hopes and dreams of Meru. We wanted to make Meru great, lakini ikazama. Sasa tumekuja kuokolewa na mtu wa Mungu. Reverend Mutuma M'Ethingia. Na ameanza tayari. Si umesikia amesema atainua Meru Youth Service, vijana wapate kazi? Mutuma apigwe makofi. Si umesikia atapambana na wezi wa ng'ombe? Kutoka saa hii gari ipelekwe huko Igembe. Ile Munya na mimi tulikuwa tumeweka huko, ikatolewa, ikarudishwa. Mutuma anajua shida zetu na anajua atatatua zote. Nandi tutina kagita kaingi, gwantabwire kwina cio Maragara. Ntabwire kwina drama queen. But sasa hata nyinyi mkiongozwa na hawa Maumau, hiyo, hawa watu wa Speaker Ayubu Bundi, na kamuntu ka kangi kaukamata maguta. Kamoyo. Na wajumbe wetu wakiongozwa na Rindikiri, hao wametuokoa. Na yangu ni kusema shukurani. Kama si wao, mimi singerudi Meru. Ya kibiri nkabwirwo nandi. Now, huyo mama, tutikwaria kwaria mantu yawe mono narua, lakini ako na njina mpya. Kuna yule mtu alizaliwa Jumatatu, akabatizwa Jumanne, akaoana Jumatano, si ndio? Akagonjeka Alhamisi, Akakufa Jumaa. Akazikwa Jumamosi. Etagwa atia? Sasa sio Maragara amekuwa Simon Makonde. Tunakuwa na Simon Makonde wa Meru. Nandi turaugire tutikwenda drama, tutikwenda Simon Makonde, tunataka maendeleo Meru. Si ndio? Na walikuwa wamechafua siasa ya Meru sana. Meru and very, very dirty politics. Siasa ya matusi, siasa cia kumena antu bangi. Are we together? Hata watu ambao wako hai kama mimi nikauawa. You know, my friend, kinya ucinde ugaikumie mono, Mwathani ari o. Hata ukishindana usiwe na kiburi. Si ndio? Yes, because they say a pride comes before a fall. Si ndio? Kwou kiria nkuromba antu betu ni twinyie, ni twinyie. Na mimi sasa nilienda kusoma, now I'm the chief happiness officer. Mama asiwe na wasiwasi. Nitamwonyesha vile atafurahi akiwa nyumbani. Si ndio? Nataka kuomba kitu kimoja tu. Kintu kimwe aki. Nkiuga bukiuga bukwenda ngavana aikia anene ba Meru bonthe Nairobi kwa munene kwa State House, si ndio? Na gwa Kindiki. Akaririkanwe maendeleo ya Meru, si ndio? Mi nataka kuomba kwa sababu hata mi ni mzee kidogo, najua njia ya kwenda huko. Wakienda huko, wanikumbuke nikiwa nyumbani, tuende na wao. Nibugwitikiria twita turi atongeria ba Meru kwa William Ruto, wala anasema twende, wainue mkono tuone. Na ibo kwenda twakinya no, inya tumucokerie nkatho nontu bwa kuneneia mwana wetu Kindiki for the first time. Twethirwa twina deputy president Mount Kenya East. Wanasema tumrudishie hiyo asante. Sasa hiyo mambo tutafanya na twithinkiawe tupange twende. Mwisho kabisa, Meru twina thina. Na thina ni uyu bugwita kibiri. Kwa sababu, uni ngituika ngavana, twari na Mpuru, angwata mbaru. Si ndio? Twarita Mpuru, twarita Munya. Alafu, tukurita Munya, Mpuru beta bagwata na Munya. Nabo bandita. Andi, bakundita. Si walitembea hapa wakisema gavana ni mama, wakishika matiti. Mambo. Nandi, Mpuru acoka ita kirimene kairi, ona kurai na makosa. Acoka akiuga, "Gutiri ari rio, nyonto iu ni iragi." Nandi no uraririe muka uriku? Nandi ndienda kuromba, you relax. Nataka tuombe Mpuru. Kaana kagetu gaciarwa na gikeno ni Miru yonthe. Mpuru gaitia kirimene kairi. Bwana asifiwe. Nataka kukuomba, Mpuru, uri kiroria kia Miru. Nontu nari turonia ni, twona iwe ugwitithia na ukeneka ngavana. Ndenda wija aja utharime ntwithinkia. No, kuja. Simama huyu. Kanka Mpuru akutharime. Bugwitikia Mpuru atharime ntwithinkia. Wanasema fanya hivyo, inua mkono tuone. Sasa, my friend, Uju agakamatirwa kibiri. Si ndio? Na turenda Mpuru, uju atuurwa mata, na ukagweta mantu ja mai jawe. Hiyo ndio ningetaka sema, Mungu akubariki sana, na ni Mpuru, fanya kazi yako. Haya. Haya. Sasa yangu ni kidogo, nimepewa na mzee ambaye tunapenda katika Meru community, eti ya kwamba Mpuru mtu wa Buru ndiye alimtoa Munya, akamweka Kiraitu, akamtoa, akamweka Kawira Mwangaza, akamtoa, na wa saizi nimeleta kijana mpendwa, rafiki yetu namba moja, Bwana Mutuma. Na ndenda kuwa mbailitie kirima kia Nyambene na kirima ara. Uitu kinikiro ntiti ya kirima ringi nduta Mutuma babaitu mwathani. Ndauga Mutuma nongote nthi. Ndauga Mutuma na karie Miru. Ndauga Mutuma na karie ari. Ndauga Mutuma na karie nthaka. Ndauga Mutuma na karie akuru. Ndauga Mutuma na karie tuguru twetu. Ndauga Mutuma na karie antu bonthe. Ndauga Mutuma araukiria Miru. Weni amen. Ringireni mwathani mpi. Ndiri ndona Ngai toyu, ndiri ndona ungi, ndiri ndona Ngai toyu, uaga na ageka. Amen. Uni ankwira bo ndarire muntu utu na mieri ili, ndamwira ngakwethia ngavana, ambira ntikwenda Mpuru andu ethia mama, ndamurogoka awe, ambira ntia, na mambite kirimene, ndikuma kirimene ndamuroka ngavana, irua irukiriri, ambire Mpuru obu ikiroria nkwa ngavana. Na ndawa ntimuruta, na ntiumiria muringithia, mwanka 2027 yaukiria antu betume, na kuu kwi nkumutharima, na ngwikia mata, na nkumwaka mata kirethiu, baria bamwona, bamwona Yesu. Muringire mba Kristo. Thank you so much, Gavana. Okay, asante sana. Rahim, we apologize. Hakuna, asante. Mpigie King'ang'i makofi. Wacha nialike Deputy Governor kutoka Laikipia, rafiki ya gavana wetu, Mheshimiwa Kamuri, akuje azungumze kidogo. Lakini hayuko group yenu sasa. Andu a Meru, mugeni, mugeni kairi. Asanti. Your Excellency the Governor, Meru County, Reverend Isaac Mutuma, viongozi wote wa Meru, nikianza na Mheshimiwa the Speaker. Mimi kwa majina naitwa Reuben Kamore. Kamore as the Deputy Governor wa Laikipia, na pia kinara wa Deputy Governors wote Kenya. Sasa mimi leo niko na furaha. Leo mmoja wangu amevuka daraja. Sasa yeye ndio governor wa Meru. Doctor Muthomi amesema vizuri. The law is very clear. Ati leo ati uende kwa katiba gani? Gavana wa Meru ni? Ati gavana wa Meru ni nani? Mimi kama kiongozi wake, nimefanya kazi naye kwa karibu. Mutuma ni jamaa ambaye amekuwa mtulivu, heshima zaidi, lakini ya maana zaidi ni kiongozi ambaye alikuwa anafanya na kila mtu. Hata kama sisi kama deputy governors, alikuwa anafanya na sisi wote. Pia kutetea devolution. Na nikisema kutetea devolution, wakati watu wanaendanga kwa uchaguzi, inakuanga pia unachagua governor na deputy. Lakini sasa hapa ikakuwa Meru, tunafanya tu governor, lakini hakuna deputy. Tunasema never again. Kama ni deputy governor, lazima aheshimiwe. Lazima apate heshima yake, aweze kuongoza watu wake, kwa sababu akifanya hivyo, maendeleo itapatikana. Uongozi mzuri itapatikana. Moving forward, mimi kama deputy governor na chair, mimi ile tu kitu nasema ni moja tu. Watu wa Meru, Mutuma kiongozi mzuri ako hapa. Maendeleo itapatikana. Nilikuwa nasikiza hiyo speech, nikaona leo kabisa ni ukombozi wa Meru. Kutoka leo nasikia healthcare imepangwa, nasikia vijana wamepangwa, nasikia hata huko maneno ya reg, maneno ya security imepangwa. Asante, Governor. We appreciate you, we love you because of the good work you aspire to do. Watu wengine naheshimu zaidi, kama tunataka kutetea devolution, a county assembly wakiongozwa na speaker, thank you so much for the job well done. Mumesimama kidete kutetea devolution, mumesimama kidete kusimamia uongozi mzuri. Sisi tunasema asanti kwenyu, na even moving forward, hata ule deputy governor atakuja Meru County, wacha apate budget yake, wacha apate heshima yake, wacha kiongozi huyo aheshimike, na ataheshimika kwa ule uongozi ambao, ile goodwill amepata kwa hawa viongozi, ile goodwill ambayo amepata kwa waheshimiwa hawa, na ile goodwill ambayo amepata hata kwa bishops and everyone. Mimi watu wa Meru nimewapenda. Kama hivi ndio, hii ndio Mau Mau, hii ndio Mau Mau original kabisa. Watu kusimama pamoja, kusema hii ndio uongozi ambao nataka, na mimi naona hata kama hapa jirani, naona tumesoma mengi. True leadership, unity and love for each other, so that Meru will never be the same again, and Meru County will be a great nation and a great county for all of you. Mimi nasema asanti, na nikirudi Laikipia nitasema nimeona vile huko maneno iko, niwasalimie, na pia mkuje huko mtembee maneno ya tourism, tumejipanga mzuri zaidi. God bless you all. Watu wa viongozi wote wa Meru tumesema asanti, nikianza na rafiki yangu pale hivyo, Pori Ambori, na jirani wangu, siwezi kumsahau. Asanti. Nikimalizia niseme, your speaker, your senator, Kathuri Murungi. Ile kazi ambayo amepanga huko Senate ni mzuri sana. Kuna Senate bill ambaye ndio amespearhead na ameipanga mzuri sana, ati moving forward, maneno ya allocation ya budget ya deputy governors, maneno ya kazi ya deputy governors, hiyo kiti itaheshimika vizuri, kwa sababu tukienda kwa uchaguzi, it is well protected in the constitution, iweze kufanya kazi mzuri. Senator, as you proceed with that bill, tunakuheshimu, continue with the good work. Asanteni sana watu wa Meru. Asanti, asanti, mpigeni makofi. Wacha ni recognize wale wakuu, wazee wale walikuwa wako zamani, deputy governors wale wa zamani, tafadhali. Nimeona Titus Ntochio hapa, mpigieni makofi. Nimeona Mheshimiwa Raphael Muriongi alikuwa hapa, ndio huyu alikuwa deputy governor wa Mheshimiwa Munya. Can I ask all the states wale wako kwa viti za serikali, commissions, na hiyo Mheshimiwa Ntoirwaki, Mheshimiwa Felicity, Mheshimiwa Kaberia, Mheshimiwa CK, Mheshimiwa Beatrice, Mheshimiwa Kajuju. Nzioka. Nzioka. Muthoka. Mheshimiwa Muthoka pale, kuna wengine yeyote amebaki? Basi, we have recognized all. Wacha nimwelike ule alipigana kabisa na Mheshimiwa Kiraitu amesema, wacha nimuite Jenerali Mpuru Abori. Haya. Huyo, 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 huyo ni mkora. Twavingia kamata. Huyo, huyo. Asanti wa Meru wenzangu. Kwanza, kabla sijaendelea, nataka mtoe kofia na msimame kwa sababu ya kijana yetu Sniper ako mochari na hajazikwa. Sniper ako mochari na hajazikwa, na mwingine anaitwa Kimathi ambaye aliuawa hajazikwa. Inamieni mitwe, utikua, inamieni mitwe, na itukumenya nuu woraire, inamieni mitwe. Mwathani beke antu atheru. Weni amen. Thank you. Haya. Yangu ni kidogo sana. Yangu ni kidogo sana, ni kusema asanti kwa serikali tukufu. Nimeona saizi kwa mtandao ya kwamba kuna watu wameenda kotini kupeleka Ruto kotini na Kithure Kindiki kwa sababu ya kusapoti ndugu yetu. Twasema kwamba wakijaribu hiyo kitu, wakijaribu, Mumeru akayotemeta atia? Hatutaki kujua. Tunataka kujua eti ya kwamba ile kazi imefanyika na serikali, tunaunga mkono na roho na huyu ndugu yetu, yangu ni kidogo, huyu ndugu yetu ambaye ni gavana Mpuru Mtwaburi amesema kwamba hapigani vita tena, huu ni wakati wa kuinua Meru. Na huyu gavana wetu huyu, kama sisi, kama viongozi, na viongozi wa Meru, ndenda kuuga untu bumwe aki, undi Mpuru Ntwaburi, na Vaitumu, na Kili, na John Paul, na Lendikiri, na Mutunga, na Kirema, na Rahim, na Doctor Mweti, na Linturi, na Vaitumu, na ndenda kuuga na mama county, na Kiraitu Murungi baba wetu wa county, na Dorothy, batwe leaders, tusiingilie mpango ya county ya Meru. Ibukwenda buu? Ibukwenda buu? Ibukwenda buu? Turenda Ntwethingia kanya athure ma CC bawe, ma MD bawe, ma CEO bawe, administrator bawe, barakaruta nabo ngui. Ibukwenda buu? Ibukwenda buu? Turenda ukwira Bwana Mutuma, usiingiliwe na mtu yoyote. Sisi viongozi tuko na viti zetu. Mutuma saa hizi Mungu amebariki, amepata kiti yake. Wacha asimame na watu yake, aweke ofisi yake, aitengeze. Tukweleanwa? Ti muntu uria waikua, aikua i Mpuru, acera kwenda ndukumenda wikeria ara uwe itukaiye, hakuna kitu kama hiyo. Mutuma tukwa rutha. Bukwenda buu noi? Bumwa rutha? Bumwa rutha? Athure antu bawe? Ibana bamwa rutha, weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono. Tukwa rutha ubange antu baku. Na rai muntu bumwona nwe mia wa kaunti iriku? Ii, na tauni eni ewe. Ibo ntu wa katwethura kwinwe. Antu betu, aitho antu barete. Na kitu kirioko, uthikire bwega. Buthikire bwega, ii? Ngoja kidogo. Buthikire bwega, itikite ite utheri. Buthikire babwi, itikikite na maro na uciumia. MCAs betu ba Meru County, thina iria barite, itibaili kunda bwelenka. Kinya ka beterori, kinya kuthomithia mwana i thina. Ka nkwira Ntwethingia untu unkuma obisi, tafadhali, mbere ukundia Mpuru chai kana Karimi kana Karai, tethia antu ba mbere ba. Bukwenda buu lui? Bukwenda buu lui? Na nkithiria nkwenda kuuga, batua nkwenda kuuga, thirikari ikiakwithira ni atutetherie. Sisi wa Meru, ambare Kithweli, sisi wa Meru, ile kitu imefanyika kwa serikali ni nzuri, eti ya kwamba 1960s aliyekuwa rais wa nchi yetu ya Kenya alikuwa Mkikuyu Kenyatta, alafu baadaye ikaenda na mzee anaitwa Mwai Kibaki, Kikuyu. Baadaye ikaenda na Moi, Kalenjin. Baadaye ikaenda Kibaki, Kikuyu. Baadaye ikaenda na Uhuru, Kikuyu. Baadaye ikapewa Gachagua, Kikuyu. Na saa hizi mtoto Mkalenjin ambaye ni William Samoei Ruto amegusa Wameru, amepatia naibu wa rais. Amen. Amen. Kuu kiria kina maana ni kwendana. Ti bado twetu. Kiria kina maana ni kwendana. Na undi ndene kiama gia peu. Ndirua tuungane pamo. Tuungane pamo. Ai bana bakwa tuunge Mutuma, Mutuma mukono. Tuunge mukono, Mutuma mukono. Na kuu kwa antu betu, ndawa Mwathani nabutharime, Mwathani nabukarie, Mwathani nabumurikire. Na nimesema kwamba sisi Wameru hatutaki vita. Ni kweli urongo? Hatutaki vita, tunataka tuungane, tuwe kitu kimoya. Na serikali ni moja ambayo iko hapa na Mutuma. Kana kungi? Ngavana ni nani? Ngavana ni nani? Ngavana ni nani? Hebu weka mkono na ngavana ni baba, ngavana ni baba. Moto wa Mutuma moto. Moto wa Raimu moto. Moto wa wajumbe moto. Setani anainama, anainuka, akaangalia, akaona Mutuma, akatoroka huyo. Asanti sana. Asanti wananchi. Na ibwega muno, na kiama gia Peu, kiama gia Peu gititikiria Meru ithuka, weka mkono hivi, weka mkono hivi, weka mkono hivi, weka. Harambee! No Peu, harambee! Kinya kwa koi. Kinya kwa ng'e. Weka mkono Peu, no Peu, no Peu, no Peu, no Peu, no Peu. Na muingie kwa chama, my friend. Asante. Asante, mpigeni Mpuru Aburi makofi. Wacha nimwalike Mheshimiwa PS wetu Kibori aongee, alafu tumalizie hapo. Your Excellency, the newly minted Governor of Meru County, Honorable Isaac Mutuma, na viongozi wengine walio hapa, let me stand with the protocols already stated. Antu a Meru mweni. Uni kurairi congratulations ciakwa ki Governor wetu Mutuma na antu ba Meru. I also bring the same goodwill message from PS Mugambi Gitonga wa Forestry na PS wetu wa Diaspora Affairs, Roselyn Njogu, antu aba bo support Mutuma muno. Mbwire atiri, bara bere mbere yetu, the warriors who came before us, akina General Baimungi na ba Field Marshal Mwariama, kethira ibari a doubt, kethira Meru i viongozi ba umikaria, ibaelie K47 MCA baba tukwania, ibaelie MP baba betu batukwania, ibaelie viongozi bietu ba Kiraitu Murungi, Captain Linturi, baelie Bishop Lawi Mathio bone answer. Meru ina nchamba cia umikaria. I want to say thank you very much for a fight well fought and for a victory really well won. Let me say this. Let me say this. Mutuma, there is time for everything. There was time to fight. I think we have won it. Now it is time to lead. Please lead this county. Leaders, antu ba Meru miaka 2 na nusu, baina nyonta, baina mpara. Antu ba Meru baina haraka, baina haraka ya maendeleo. Lead us to the prosperity we have been yearning for. Twikie kana ni ira tuwa nio Meru, because Meru is a big county. Meru is a beautiful county. Meru is a rich county. Mutuma tuongoze, na batu on behalf of the national government. Ukuthwania ri turia munene atukwona turia. Ako aliye na macho ambiwi nini? Mutuma, as people who work for the national government, we are going to work with you to support you so that we recover the lost ground, but also these 2.5 years which are remaining, we make sure that we bring development, we bring happiness, we bring prosperity to our people. Thank you. Asante, pigieni makofi. Wacha nimalizie kidogo. Tafadhali, wacha mnisikize kidogo, si ndio? Hamtaki kunisikia? Niongee? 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 Kajuju ataongea. Sawa? Kwanza wacha nipongeze gavana wetu Mutuma M'Ethingia kwa kupata hii kiti leo, na tumeambiwa, mheshimiwa, umeambiwa kwamba you have all the goodwill of the Meru people. Na nishukuru kwanza, hata kabla tushukuru wengine, nishukuru County Assembly wakiwa wameongozwa na speaker wao na 47 hawa, wapigieni makofi hawa MCAs. Hatungekuwa pahali tuko leo kama sio hawa MCAs vile wamekaa. So ningeomba Mheshimiwa Governor, kitu ya kwanza, ukiingia ward fund ya hawa MCAs, ward fund uifanye, hiyo ni kitu ya kwanza. Hiyo ikifanywa, Mheshimiwa Governor, umesema MYS utairudisha tena. Ningeomba Bwana Governor, uondoe ile kesi against the Catholic Church pale Igoji. Hiyo kesi tafadhali uondoe against the Catholic Church. Hapo ndio ningekuomba ya pili. Ya tatu, nataka kukuhakikishia Your Excellency the Governor, sisi kama MPs tuko tayari kukuunga mkono. Mahali yoyote unataka tuende, tutaenda na wewe, tuite mkutano tukiwa na hawa MCAs wetu, na wale walipotea tutajaribu kuangalia vile tunaweza kuwaleta. Hatutaki vita katikati yetu. Hiyo ndio ningeomba. Ya mwisho, nishukuru mawakili wetu wakiwa wameongozwa na Doctor Muthomi Nthiankulu. Wakati alisema impeachment ile ilianguka, ilikataa kupita, alisema, "Huyu mtu has sting, she will still sting you." Manake atakuuma hata ukimwachilia. Lakini mara hii tumemuuma tayari, mambo yake imeisha. So ningeomba my sister Kawira Mwangaza awachane na maneno ya koti, aende nyumbani apumzike. Alikuwako, alipatiwa nafasi, sasa apumzike, awachilie Mutuma Ntoithinkia aoneshe kazi vile inafanywa. Si ndio hiyo ni sawa? Wangapi wanasema apumzike? Na pia former governor Kiraitu amesema atamuingiza kwa Happiness Academy, amfundishe happiness inakuanga nini. Tunakushukuru former Governor King'ang'i kwa hiyo maneno. Sitaki kuongea zaidi ya hiyo. Nataka kumuita Deputy Speaker. Haya, kuja tu usalimiane. Inaonekana umepanga hapa. Asante sana. His Excellency, our Governor, Isaac Mutuma Ntwethingia, all the members of parliament present, viongozi wote wale wako hapa, na Ameru nchamba cietu, nkatha cietu cia Meru. Bwana Yesu asifiwe. It is a new beginning. It is a new beginning for Meru. Turiuga kanyere kainagua nuu? Nkatha cionthe cia Meru, twi tayari kugwata mwana wetu. Twi tayari gukaria nthaka yetu. Butongoretue nuu? Naabui turitire mwana wetu, tumurombere, aitire Ameru ngugi. Nwe Kajuju ati au? Kajuju ariku? Kajuju ariku? Kenda tucoka pale, pale, pale. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asanti, asanti. Mheshimiwa Naibu wa Spika, seneta wetu, hebu tutulie, tumkaribishe Deputy Speaker wetu, sawa? Karibu, Mheshimiwa Kathuri. Aya, aya, antu betu ba Meru, Bwana Yesu asifiwe. Ibugwiritue narua? Ibugwiritue kweli? Ambone mkono juu kama umefurahi nyote, mkono juu. Ibwega nontu bau twakinya narua. Inkumenya ithaa rigwitaita, lakini in the next 3 minutes tukarikia ngugi iji, na ibwega nontu bwa kwija. Mbere mbira mantu jairi, twina mucore okwa aja, imbigirwe kwina husband wa our friend Tabitha Mutinda munene. Getire? Bas. Twina my friend, Bwana Mundigi, senator wa Embu. Bwana Mundigi atugwete mbaru kuuma riria twambiririe mantu ja 2022. Na ni mchezaji wangu wa kutegemea pale Senate. Ibukwenda ukethwi Mundigi? Ibukwenda ukethwi Mundigi? Haya, karibu ndugu yangu. Gavana wa Meru, Bwana Spika, mkubwa wangu, pia MPs wa Meru, MCAs na wazee wote wa Meru, pia naona Linturi na pia mzee wetu pale, former cabinet secretary ambaye, hamjambo na watu wa Meru, hamjambo? Muriega? Mimi ni senator wa Embu County, huwa naitwa Alexander Amunyi Mundigi. Yangu ni machache, watu wa Meru. Yangu ni kwa kwa gavana wa Meru. Ni machache nataka nikuambie, na kuomba, imebakia kipindi ya miaka 2 yangu, nataka uwe kama Solomoni, na kuomba ufanye kazi na kanisa, na makanisa yote, na pia ufanye kazi na MCA wote, na ufanye kazi na MP wote wa Meru, na pia na leaders wote wa Meru, kwa sababu ajenda yetu sisi tumechaguliwa, ajenda yetu ni kidogo sana. Ajenda yetu mnataka kujua ni gani sisi mnapiga kura? Ajenda yetu ni mambo ya kilimo, mambo ya maji ya agriculture, mambo ya pia ya barabara, mambo ya afya na mambo ya elimu. Mwananchi hataki mambo mingi na kupatiwa heshima kwa sababu nyinyi ni wakubwa wetu. Hiyo mambo yote, gavana, ukifanya, yote ukifanya, nataka nikuambie utaendelea vizuri. Ya pili, nataka kushukuru ile Senate. Senate ni upper house. Senator 67, na pia speaker na deputy wa speaker na clerk na secretariat pale, ile kazi wamefanya. Mara ya kwanza, hawa watu wa Meru, leaders wa Meru na MCA walikuja safari ya kwanza, sisi tukasemea Kawira. Akakuja safari ya pili, tukasemezana, tukamwambia ende uongee na makanisa na leaders wa Meru. Lakini mara ya mwisho, wakati walikuja na kivumbi, walikuja na nguvu, ambaye ile nguvu ni kama mlikuwa na maombi wote, na sasa tukaona tumtimue. Nataka nimwambie, hata kwenda kotini haiwezi kusaidia, kwa sababu sheria inasema senator wote wakiimpeach governor kwa kipindi ya miaka 10, hata kiti ya cattle dip mtu hawezi kusimama. Na nataka nimwambie, hiyo ni funzo ya kuwa magavana na deputy governor katika kaunti 47 mpaka waheshimu pesa ya mwananchi. Na macho ya mwananchi ni MCA na kuleta senate. Senator hakuangi na pesa. Kama kuna mtu anafaa aheshimike ni senator, na haswa senator wenu ambaye ni mkubwa wetu. Ya mwisho, mambo ya serikali. Mambo ya serikali. Governor, katika Kenya, sisi senators, MCA, MPs, hatuna rais wetu na profesa deputy wake kumpata si kitu ya rais. Lakini katika county, wale watu wanaongeanga nao watu kila siku ni watu wawili, ni county commissioner na huyo ingine ni governor. Na kuomba governor ambaye umekalia kiti ya leo, uungane na leaders wote wa Meru, MCA na MP, ndio muweze kuleta rais wetu William Ruto katika Meru, na pia na deputy wake Abraham Kindiki Kithure. Hiyo ya mwisho, tunashukuru rais wa Kenya kwa sababu kwa miaka 60 aliona vizuri Mount Kenya East, Embu, Tharaka Nithi na Meru. Ajenda yetu ni maji ya irrigation, ni mambo ya barabara, mambo ya kilimo, mambo ya murasi kumuguka. Ndio akatupatia yeye, na nataka nimuombe tushikane pamoja, tuombe Mungu ndio tuweze kwenda mbele. Ya mwisho, nataka tuungane pamoja, nyinyi MP wa national government, muungane pamoja. Tunataka tuwe na dual carriage road kutoka Makutano kukunja Embu, kukunja Tharaka Nithi na kukunja Meru, kilomita 109. Asante, mbarikiwe sana, tuko pamoja watu wa Meru. Asante. Aya, makofi kwa Bwana Mondigi. Riu twina nchamba iji ya Meru. Nchamba iji itagwa Munene. Munene agurite nominated senator witagwa Tabitha Mutinda wa Munene. Na natutethetie mono Senate, kiri impeachment iu cionthe, MCAs wanajua Tabitha Mutinda. Kwa hivyo huyu ndiye bwanake, huyu ndiye ako nyuma ya huyo mama Tabitha. Salimiana. Antu ba Meru mugeni. O ta uu bwerwa i Senator Kathuri, mbitagwa Munene, ini mukuru wa Senator Tabitha. Kambuge nti musiasa mono, indi inthingataa siasa. Na gavana, na mbuge ibwega mono, nontu inya eku na wendo bwaku bwa Meru itubwene. Ki MPs betu, Murungu abutharime. Ndwaa iu bukumirwa, na ikuthira. Bwega. Jukieni mantu iu thaiji, itwitire Amiru ngugi na butharimwe. Member of the County Assembly, mbuge ibwega kinya bwi, iturungamite nabu uria tumbite buru, ki ngugi iu injega bwaita, na tuuge tukethirwa twi nyuma enu, ki mantu jau jonthe bukabanga kugita. Barikiweni sana. Na ibwega mono. Jukieni nkethi cia Tabitha, no we untumite. Ibwega mono. Aya, atukurikia riu, aria twakinya riu, ndienda twike mkono, tukaribishe waziri wetu wa ruuji, kijana yetu chipukizi, ndiye aweze kutusalimia na yeye atoe risala zake za pongezi kwa gavana wetu mpya. Karibu waziri. Asante, asante, asante. His Excellency the Governor, Super Senator, senator wenzetu, hapa tuko na waheshimiwa, tuko na baba yetu Linturi, tuko na Kiraitu, tuko na MCAs. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikiangalia hapa naona vijana ni wengi. Gen Z, eh? Gen Z, ya? Gen Z, eh? Leo tumekuja kushukuru kwanza, na mimi yangu ni machache. Naona wamezungumza mengi na wamechoka. Bwana Gavana, hawa vijana wako hapa hawana kazi. Hawa vijana wako hapa wako njaa. Hawa vijana wako hapa wanakutazama uwasaidie kuinua uchumi wao, si ni kweli? Mimi ni mmoja wenyu, shida zenyu nazielewa, na nisipowazungumzia, nani atawazungumzia? Gavana, ukipanga serikali yako, tafadhali ukumbuke nani? Ukumbuke nani? Na mimi najua vijana wametembea na wewe, wamekuwa mikutano yako mingi, wamekusikiza. Tafadhali, ni masaa ya wewe kufanya nini? Kuwasikiza. Secondly, tumezungumza mengi, lakini sasa ndio kazi inaanza. Na hii kazi ikianza, gavana, ukumbuke Meru ni moja, na Meru inahitaji umoja, umoja wa sisi wote. Tuungane sisi wote, sisi senator, elected members, nominated members, wale MCAs wako nyuma yako, kwa sababu maendeleo ya Meru County inatoka kwa umoja wetu. Umezungumza mambo ya safari ya kwenda kumuona rais. Tafadhali, katika hii safari ya kumuomba rais, sauti ya vijana pia isikike. Nikimalizia leo, nitakwambia gavana, waliokaa pale wanataka mambo matatu. Wanataka maji ya kulima, wanataka masomo, wanataka afya. Vijana wetu wanahitaji waende shule TVETs, ukitosi equip. Barabara tunahitaji Meru. Senator, unaelewa kwamba sisi hapa maendeleo ya Meru ndio kitu ya maana. Mazungumzo yetu kwenda mbele for the next 2 years, tukiongozwa na governor, pamoja tukitembea na His Excellency the President, Dr. Samoei William Ruto, na kijana wetu hapa Tharaka Nithi, Professor Abraham Kithure Kindiki, tuende tuzungumze mambo ya maji ya Meru, tuzungumze masomo ya Meru, tuzungumze ukulima wa Meru, kwa sababu sisi ni wakulima, si ndio? Tuzungumze mambo ya afya ya kina mama na wazee wetu. Na tukifanya hayo, gavana, haitakuwa mambo ya mazungumzo, itakuwa mambo ya maendeleo. Antu betu ibwaya, Ngai abutharime, na nthaka cietu twitanie, tibuo? Ibo tiwe na ukiri bwa Mwathani, ibwaya. Aya, antu betu, wacha kidogo, ngoja kidogo. Nontu antu baa bonthe batindite riuene the whole day. We want riri tukakirundi kiatho giki, nikenda kinya Mutuma eta kwambiria kubanga cabinet yewe, ti uma? Na indi uga uni uju, ndenda kuuga muntu uria o Kabuyu, Kabuyu ikaratumire maguta jauma na jaithia antu. Ibo gwitikia uu? Na indi mbuga ibwega Meru, nontu bwa kugwatanira, mbuga ibwega ki 47 members of county assembly, bara batwira baciatite kila kitu ndio tuweze kufika mahali tumefika. Nishukuru pia viongozi wetu, members of National Assembly, our former leaders, Waziri Linturi, Waziri Kiraitu, nontu bwa ngugi iria twitite turi amwe ya kuretera Meru justice. Ndienda kuuga uju narua, bwana ngavana wetu, sasa leo ndio tunaanza safari. Na tukianza safari leo, ujue tumechelewa na miaka miwili na nusu. So twagite tutete 2.5 years nikenda Meru ithira ukinya riri. Kwa hivyo ngugi iria ugaita mono, ukaita ngugi 24 hour clock, nikenda Meru tumba ubakinyira aria kunthe bari. Na ibwega nontu kuuma nthe, kuuma tene, na itwe twire ngavana aja, gutiro ndaigua aitite amuri. Njera waita narua, ugwita directive ithatu, na directive iu ici ikambiria gutethia Meru. Kwoguo ugwe ndi na imani, inkarite nawe closely for the last 3 years, na imbonete ngugi yaku ni ngugi njega, na ugwe utikwenda ine gutetherua giakiri. Ngavana wetu ena akiri inyingi, muthimite, na atikwenda utethua ni antu bangi baria bomba kumuretera confusion kiri kuunda thirikari. So, bwana Mutuma, kiria nkwenda kuromba narua, safari ile tumefanya kwa miaka 3, tumefika mwisho ya safari leo. Kila mtu sasa arudi kwa ofisi yake. Mimi narudi Senate kuendelea na kazi yangu. Kama wewe ni mtu ingine, uko kazi yako, rudi kwa ofisi yako. Itu antu betu, tutige kuringira Mutuma thaa thimu 24 hours, tukimwiraga, "Mpa ngugi, mpera mwekuru okwa ngugi, mpera mwarochia ngugi." Mutuma tumwe nafasi kuuma narua, ete akare nthi, atwire anogi miaka iu yonthe, nikenda akathugania antu baria agaita abo thirikarine yawe ibau. Kathuri Murungi ntwire gwita ngugi iji, na ti ngugi ndito ya gwikia impeachment Senate, kana kumietera impeachment yumite County Assembly ita Senate. No gatega ki ngavana 47, guti senator wendaa gutonga impeachment nara Senate, nontu nayo impeachment ni mzigo mzito sana. Ndienda bukuthembe cianu cia lazima, buringire Kathuri Murungi rui rwa kiro, ambiria gukutha bandu, ambiria gukutha. Buringire Kathuri Murungi rui rwa kiro amwe na Mundigi na Senate ya Kenya, nontu Senate ya Kenya niyo yejagwa kwa Meru. One, two, three. Ingine, ingine, tuendelee namna hiyo, sawa sawa. So, wengine nataka kushukuru ni mahakama wa judiciary. Judiciary imepea Senate heshima yake. Nontu antu baria batwire kutharau other institutions, judiciary, baria bagitire igamba, inkubera ibwega nontu bwa kurespect other arms of government and other independent institutions, nontu bwa kugita igamba fairly. Mbwire for free, igamba riria nthomete rionthe, na ngugi iria Senate yaitire, yaitire ngugi iria itikaricokerwa ni mahakama yoyote. Kwou kinya ugeeta koti ikari, kinya ugeeta, I mean, Court of Appeal, kinya bageeta Supreme Court, kinya bageeta ICC, kinya bageeta kumama ICU, igamba riria ritigarurwa kairi, na kuuma ntuku ya narua, ngavana wa Meru ni Isaac, Reverend Isaac Mutuma Ntwethengia. Ibagwitikiria uu? Mutuma kuuma narua, wejukia tamu ya uongozi wa kaunti yetu ya Meru. Na will iji ithithitue narua ti will ya Mutuma, na ti MCAs yake, ni Ameru bonthe ibo baugite ngugi ni ikare uu. Ibo gwitikania nani antu betu? Ni Ameru bauga kana kai mahakama? Ti Ameru bauga? Ambone njara iguru baku wewe ni, hii ni ushauri wa Meru. So Mutuma kuuma narua, directives iria unenkanira, rukiri thaa 2 uga ureterwe ripoti ofisine yaku, gutwike antu baba bathithitue ba security. Wirwa ba ukinya Kianjai, benami mwankene jwetu na Isiolo. Saa 2 asubuhi kesho. Na ibwega nontu bwa kwithirwa uri nchambo ya kusimama kidete. Nontu Meru yagidagite muntu wa ku make decisions iria igututethia. Kwou Bwana Mutuma Kathuri Murungi, Senator Meru, uuni ngakugwata mbaru usiku na mchana. Murigo juu ntwire nkamatite, ntwire ukamata nontu bwa wendo bwa Meru, ti nontu bwakwa binafsi. Uuni mwekuru okwa aria aja twiro turia ndija kinya itunini sana. Ukira mwekuru ubakethia tu, wave to them. Wi mwekuru okwa Janet o Kathuri Murungi, na iju ndija twiro tunini kidogo. No ti, guti interest ndinio ya biashara, ya mbi, ya nini. Gantu karia mbona kidogo ke biashara ciakwa cia kurima na kamuchara, uni kang'anite na family yakwa. So ngugi iji ndiita nontu bwa Mumiru atetheke. Nagwe Mutuma nontu ndirwi ni abagu. Itu bamo, nandi twitire antu ba ngugi. We have no luxury of time. That is why we need to move with speed. Kara nthi na nkuo kare nthi, na uti utonyerwa uthithie cabinet yeku. Muntu uria ukenda gwita noe ngugi witagwa deputy governor. Let me say this while I'm here. Muntu uria ugaita noe ngugi ai deputy governor. Igwe wiji muntu uriku bumba gwita noe ngugi uria butithukania noe uria kurakarire a nyuma. Na kwou ugwe wina responsibility, wina akiri ya kumenya i deputy uriku umba gwikira ofisi yeku bugaita noe ngugi. Ugekira muntu ucuruti ici bukarora gwakarire kati ya Ruto na Gachagua. Wikire muntu uria wiji ugaita noe ngugi na witira Amiru ngugi. So usishurutishwe na mtu yoyote kufanya decisions iria utikwenda. Ti sawa sawa? Tiu bukwenda uu antu betu? Na ndiuga ni bwega, kiatho gikubua, na narua twina ngavana umweru, nani nkamugwata mbaru indamwirire. Kufa na kupona, mwanka tukinye na aria tukwenda antu betu ba Miru bakinya. So ndiromba Bwana Julius, ija mbigirwe in a vote of thanks and any other direction, ntikumenya. Asante sana. Once again, nataka kurudisha shukrani kwa sisi zote. Asante. So, ndienda gucokia nkatho na njira inkui sana, nontu ikumenya tukarere sana. 6 mweri. Inkwenda mbere kwamba gutangaza memorial service e twana twari ntariki 6 mweri jwa 4. Mantu ja mbari ya sniper tukauga ntuku. Ncokie nka MCK Ithamare. Ncokie nkatho kiri Mwathani Murungu Baba, nontu gwatumbire today to be here na kuumba gutawaza ngavana wa bana wa Meru. Asante sana Mola. I also thank the fourth governor of Meru and the first lady, who is the fourth in that Senju, in county of Meru. Nimwambie asante sana na asante Mungu kwa kuwawezesha. Mbira ibwega sana the former governor of Meru, Kawira Mwangaza, ngugi iria aritire, na twinthe turi Amiru, iturathiririe ndwaa, itumiingire officially, na ikundi biria ngwetere bikaria nteto iu kairi, ibiambiririe kwaria nteto ikujenga thirikari ya Meru. Tuti ndwene kairi, butimenya utura ndwene. Ncokie nkatho sana ki leadership ya national government, led by the county commissioner na the entire team ya security by the county commander, na nontu ni representative wa president, by extension, we say thank you to the president and the deputy president of the Republic of Kenya, Professor Kindiki. Ncokie nkatho ki the members of the parliament, led by the chairman Rindikiri and the entire members. Asante sana Mheshimiwa Chairman Rindikiri. Ibwega sana kiri leaders, Mheshimiwa Kiraitu Murungi, Mheshimiwa Mithika Linturi, Mheshimiwa Munya. Asante sana. Ibwega ki Deputy Speaker of the Senate, na nwe Senator wa Meru, Kathuri Murungi, na senators baria bongi bejire nabo, and the husband to the senator, Tabitha. Asante sana PS, waziri na timu yote ya national government ingine tuko naye hapa, imefanya kazi mzuri. Thank you to the deputy governor of Laikipia, a very close friend of the governor wa nne wa Meru hii. Bunge ya Meru, bunge ya Meru, ndari member wa assembly tamu ijiri, nkigeria ya ithatu nderwa hapana, ti uu. Nderwa ngugi eku na ibwite bukang'ang'ane ki thirikari ijite. Itongeretwe ni speaker wa Meru, Ayub Bundi Solomon. Iritite ngugi nthongi sana, tirelessly, i Murungu ukabutharima. Tutiumba kuithia enough for you people. Mwanka ntiuga sorry, and the entire team, including baria in unity bonthe. Special thanks goes to Doctor Makena, a special friend of the fourth governor of Meru. Ncokie nkatho kiri former members of the county assembly, first assembly, second assembly, councillors baria bambiririe Meru. Bwigire ni bucokeretue nkatho. Reverend Mutuma Ntoithinkia, the governor of Meru, is a reverend of the church, na itwije ntuku iria ondinirwe na narungamiri and all that. Special thanks to the clergy. Timu iria yonthe, na baria bangi bati aja, ngugi iria baritite, bishops and all those, ngugi iria baritite, Mungu awabariki. Na tukenderea kuburombera nkuruki, na ekethe thirikari ya maromba. Ngavana agakara nthiguru nabue na antu bonthe. Ndikie nkiuga kwina professors ba universities, ntibagweta na mariitwa, lakini batongetwe ni Professor Ataya and the entire team, and all those other leaders, distinguished leaders that we have here, the lawyers baria batigweterwe bari mu mantune ja mantu jaja, akina running mate ba igita ria UDA, Mheshimiwa Linda, na all of us. Nontu ntigweta o muntu, political parties, UDA, no peu cionthe. Nkirikia ri, ntangaze, twina lunch for the people, all the people who are here. Twina irio bia kuria. Ngavana ona arua uria ukwigua akindirect, adirectire utuku, auga, "Na nimeamurisha watu wote wa Meru wale watakuwa kwa uwanja wakule chakula." Iu ati miugire. Nandi nani no ndi na power. Naamurisha, uu ugusaba, usabire bonthe. Asante sana, Bishop Laibuta, ibwega kijana. Asante sana Bishop Laibuta, eje arombithie, na tugutambua PWD, tugutambua youth, tugutambua women, tugutambua antu bonthe ba Meru. Murume ndina mianka iri ntekira kagoti, no twatura kithakene ya gacati. Murungu abutharime bwinthe. Bishop. Na cia nkengere. Niwaombe kwa heshima, tusimame tuambie Mungu ni asante kwa hapa ambapo ametufikisha. Nataka tukatulie mbele za Bwana, tukamwambia ni asante kwa sababu ya kutuongoza kutoka pale tulipoanza mpaka hivi sasa, kwa sababu twakiri sote kwamba yeye ni Mungu. Na tuombe. Baba wa mbingu na nchi, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, wewe unayeweka tawala zote duniani, kwamba hakuna tawala lolote au uongozi wowote unaingia duniani pasipo kutoka kwako. Twakushukuru Bwana kwa sababu huu wa leo umeuleta mwenyewe. Nakumbuka Bwana, tulikuwa na conference ya kuomba uponyaji wa nchi, na tunaona Bwana umetenda matendo. Pokea sifa ukiwa kwenye kiti chako cha enzi, kwa sababu umeanza kuleta uponyaji. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Asante Baba kwa huyu gavana wetu ambaye umetupatia hivi leo, kwa sababu ni wewe umemleta Baba, mikononi mwako namuweka ukamlinde Mungu na pepo zote mbaya katika jina la Yesu. Mlinde Baba na ukampe hekima nyingi katika uongozi. Naomba Meru yote ikadumishwe katika uongozi wako ulio bora kwa ajili ya utukufu wa jina lako takatifu. Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, asante, pokea sifa zote, pokea utukufu wote, pokea baraka zote. Na kwa sababu tunatoka hapa Baba na tuelekea nyumbani, wengine wataenda kwa magari na wengine watapanda pikipiki. Baba, ninaenda kinyume ya accidents zote za njiani katika jina la Yesu. Naomba kila mmoja afike salama na jina lako litatukuzwa na kuinuliwa. Asante Yesu, kwa sababu uongozi huu umetoka kwako, utauendeleza kutoka leo na hata mwisho, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, tuomba na kuamini. Amen. Tafadhali tupatie nafasi viongozi wetu wakiongozwa na gavana kutokea hapa. Haya, tumpatie gavana nafasi waweze kuandamana, waziri, PS na wajumbe. kisha niweze kuwaletea announcement ya kwamba first memorial service, first memorial service ya watoto waliotuacha wale wa Mheshimiwa Ali, the Deputy Speaker, ni tarehe 6 kuanzia saa 4 pale Thamare MCK in Njia Ward. All are invited. In the meantime, Mr. DJ, tuonere kazi. Nwethiritwe ugicwaa naria ukagura mabati ja kwimba nyomba yaku na style iria ukwenda? Duralong Mabati Factory Limited turi aja niuntu bwaku. Nitwendagia mabati ja rangi mwanya na ja mithemba mwanya ta Duralong Tile, Box Profile, Durahome kana Corrugated, Duralong Roman Tile na maguri ja kuguna muko.